a girl like you, yeah, yeah. Girls like you love fun and yeah, me do what I want when I come through. I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you, yeah, yeah. Yo pa jem tan de kike nou kon men. Depi le mi se te fin ave nou la, se big partner nou, bon pa an tali mse men nou. Bon kon ete kon ekip api moun damat men, la itay la kan ida lave neg la, itay moun di. Emisyon feyan yo ka bat li. Bon se vwe men, bon mta de mi se te bien mal wapa, mta de kote mi se te kolte la palan de delpi men. Sa vweman fe mi se mal men, bon mi se l'hopital men. Koman so pa bon nouvel mi se, moun ba wala ave mi se mal nou telefon mi se. E madame mi se, koman liye men. Moun ba wala madame la, mba jembo madame la men nou. Bon, e fon ta cheke madame mi se men, nou konen mi se te big partner nou nan vaza men ansam, bon. Mwen pase ke fon ta chache wè mi se men. Oui, ja, zaman nou ye nou baka blou mi se. A mi se sen nou gen, nap cheke mi se. Se sa men, sa vle di, bon mi se se, e kol mwen mi se, sa vle di. Depi mwen pa, telefon mwen pa gen chay, mi se pou et kom si ki cheke m la kay mwen. Mwen samdou la, sa vle di, mi se se big partner, mwen baka vle kom se, vle di mi se. Mwen le mi se ta grav, kote liye a, fò mal wè mi se kan men. Mwen son ap fe, nap lage, son ap Ebyen bagen chou nou wap, nap mwen kom men. An fò men, kon sa kwa se men. Mwen nage anpil volem de ya men. Problem ki sa? Nage se debi wane nepot fòm ne fabe se pase se fabe bouda badem nage men. Sa pase men, pou nou sa gen men, mwen sa gen pou nou. Ba la pa kon sa, jou nage fèm kaka kon sa, nage sa ap tou bif yon sel fa men. An gen son de bif men, pase ple fòm nan la ria men, avete yon ki fabe bouda madame ou. So si fòm nan bat ble bat ap chape, nou pou kon sa men. Fò nage ou swete madame nage men. Bon, so mbap bon mouve kousay nou, pou kon sa men, pase gan pil fòm dewa, mbap bon manti mwen madame mwen passe la on ek fabe del. Bagen map di, ase mi deja kone si fòm nan bat asepte, pabli ke ou pa kone sa fel frapel. Yo te gen dwa nou dialog deja. Ou kon sa men dou lan, sa ve di sa fel nou tou ka bay tete problem. Ave di se pou la rio e, nepot fòl frapel. Ya, chito. Mwen mjou nage fè moun bagay kon sa, map tou kaze nage la rapide. Mwen chè, pou gase pa de fòm dewa. Ou la, ou an madame ap sa la, ou kite madame la ka, ou lò fòm bagay de ma, ou san mwen. Ave di se la mwen dou lan, ave di madame, ou ki do la vin nan on ek frapel de el. Bay tete problem. Voilà, ma piscine evite là. Sa pese pou mwen bay sa malakon e fòm mwen bouda madame. Jete ma se. D'akon. Jabay ou la mbaka e pase fòm ali mal. D'akon. Men na pale. Se pou ki sa pou kote mboze nou tou chita nou bresa anve? Bon, ane pat kote fè nou la, paske nou wè mou. Bon, pou ki sa ou pa mwen ti sa wala? Se ram nan, men nou. Man esprit ki, pou an kon nou tou, mwen te maka an tou yel sa, mwen jen gason ki relem, mwen al kotel, mwen pa yon sou bagay se la bitim, lem mwen fe kotel, ou kon sa fe biti. Son tap li bam nan de yo. E ou men son fè? Mwen ba fe la yon mwen fe male. Mwen se dem mwen kalat mwen tap foute. Mwen bat bakalat mwen de sal pale male mwen. Ou baka mwen lache kon mwen fade mwen ta. Mwen ou kon, mwen ben ale. Mwen ben se pide fala mwen de, mwen kon de pide. Mwen la kon male. Mwen ben male nou? Mwen gen ok. Nap pale. Ou tue? Mwen ben mwen kon? Sak pase la, mwen souvan pa pase nan zon nan de pou le bay la te fin base ya. Non, mwen pat wèm. Pou ki sa? Sa te fe, Mwen prezante mwen de se pou le kon. Pase, sa mwen fè a yi pat le kontre. Mwen se jist, mwen telman gen sentimen mwen pat taken de mwen mwen kom si fè yon bagay mwen pou kote mwen mwen tout bon. Pou wèm kon mwen tout bon. Mwen pat obi mwen sa fèt. Sep, sa fè mwen prezante mwen de se pou le kon. Sa yi di la. So, mwen te, le machin mwen la sou bon kal de bezo. Non mwen bale se ou le. Men pou ki sa che? Mwen ka male sou devi, mwen sob mwen An la. bel ti mwen ko pas pou di machin sou de. Mwen ke mare mwen boko gen, men esponj la gen. Mwen ba yon juske la, mwen ba minimize ma ou, se jist. Se mwen te kapap nan plas ma ou la, sa ta fèm de gen. Se mwen bel ti mwen ko pas ap machin jou. Non, mwen boko sa, male. Men pou ki sa va oblige pou mwen telefon? Non. Ou pase la souvan?
Bon, pou respecte. Pase mwen anke. Ket. Mwen gen ba yon vwil nan mazan avli bam. La gen nan wale. Si gen fom sa mwen se. Ma pou yon. San fwen ne. Woy, se basan pal se dan se pa mwen se. Woy. Si mwen se mi kambe devan la, mwen tombe. Paske la perite pa mwen tap. Si mwen se mi mwen tombe. Champe se del pi la mese men. Ki mi ki pa mwen kote del pi ye men. Bezi mi champe la men. Ki mi sou bagay important men. Chef mese men. Bezi del pi la vwe men. Champe pi la mese fota. On nek mese ki te pou mwen bay la mese. Bo, se fèt la biti. La ou. Yo, biti men nou bay mbeze men. Mwen fè mas la konen nan zonan la biti. Avon tatou sa mwen fota. Jem de do la ou. Non, biti ma ou blan biti. La ou. Non, ma ou blan biti. Ma ou biti ma bichou biti. Yo, biti me kemen de la sa nan mon biti. Yo, biti me wakini men nou pateke del pi nan zonan men. Mbeze del pi an pili. Mwen wakon kote del pi ye men. Mwen kote rete vini pot love le mak men nou. A bo ki biti men. Amen. A ou no biti. Mese sinte konen jam chef ou la mese. Damande mse plus ko. Ah, ma propose ake mission ko. Derbi se pou mte ou mete amande la. Koto wa mi se fè la?